Prezidente Repúblika José Ramos Horta lori ativista ambiente Licypriya Kangujam ho tinan 12 husi Índia mai Timor-Leste hodi ko'alia kona-ba meiu ambiente iha rai-laran. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu iha Eskola Kafé Taibesi Tersa ne'e dehan, ativista Licypriya Kangujam komesa ko'alia iha públiku, halo advokasia, kampaña kona-ba meiu ambiente dezde tinan 5, no iha tinan 6 organiza ona movimentu kriansa ba meiu ambiente. Prezidente hateten agora nia halo tinan 12, no nia ko'alia hanesan ema sira ne'ebé ho idade 30 ka 40 ba leten, ho maturidade, profundidade no seluk tan. Prezidente mós dehan tan, Licypriya Kangujam lori mós apoiu uitoan ba estudante sira no ba eskola. Nune'e mós Ministra Edukasaun Dulce de Jesus hato'o agradese ba Prezidente Repúblika ne'ebé konvida ona ativista Licypriya Kangujam husi Índia mai Timor-Leste. Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé maka konvida menina Licypriya, menina ainda ho 12 anos, nia hahú nia ativizmu iha ambiente kuandu nia sei 5 anos, depois de nia ho nia família sai vítima husi dezastre naturais iha sira-nia rain, i depois mezmu ke sira muda ba rai seluk, nafatin nia kontinua sai vítima, entaun momentu ne'ebá Licypriya hahú atu ko'alia ne'e, saida mak nia sente, liuhusi nia atividade sira ba iha asuntu ambientál. Importante ba ita, ohin nia mai vizita Eskola Kafé Dili, depois orsida loraik nia sei kontinua nia vizita, nia mós sei ba vizita eskola balun iha munisípiu, ita hakarak katak ho vizita ne'e, la'ós simplesmente nia mai ko'alia, maibé ita-nia profesores ou estudante sira, pelumenus bele foti husi nia mensajen ne'e atu tau iha prátika. Nune'e mós ativista Licypriya Kangujam husi Índia ne'e hateten, daudaun ne'e nia servisu hamutuk ho Prezidénsia Repúblika tinan 2 ona, no hanesan ativista iha ambiente. Nia hateten maske ho idade ki'ik, maibé nia mós ko'alia ona, nia hateten maske ho idade ki'ik, maibé nia mós hola ona sasán lubuk ida no materiál atu fahe ba eskola sira. Emerenciana Pinto, STL News.